Persatuan Wartawan Indonesia Kalimantan Selatan menggelar turnamen futsal Antardesk Wartawan Adaro Cup 2023. Turnamen futsal yang dilaksanakan sebagai ajang pemanasan bubuhan atlet berprofesi wartawan ini untuk menyambut Pekan Olahraga Wartawan Nasional Kalimantan Selatan pada tahun 2024 mendatang. Persatuan Wartawan Indonesia Kalimantan Selatan menggelar turnamen futsal Antardesk Wartawan Adaro Cup 2023. Digelar di Borneo Futsal Banjarmasin, Jalan HKSN Komplek AMD Permai, Kelurahan Alak Utara, Banjarmasin Utara. Turnamen futsal nang dilaksanakan sebagai ajang pemanasan bubuhan atlet berprofesi wartawan untuk menyambut Pekan Olahraga Wartawan Nasional Kalimantan Selatan pada 2024 mendatang, diikuti sebanyak 10 tim dari berbagai kabupaten wan kota se-Kalimantan Selatan, dimulai Minggu 17 Desember 2023. Ketua PWI Kalimantan Selatan Zainal Helmi menyerahkan piala wan hadiah duit tunai kepada seluruh tim pemenang sehabis gelaran finalnya, kamarian Sabtu 23 Desember 2023. Menurut Zainal Helmi, event ini mendapat dukungan Adaro untuk menuju Porwanas 2024 mendatang. PWI Kalimantan Selatan mendapatkan kepercayaan untuk menjadi tuan rumah Porwanas 2024 tersebut. Adaro merupakan suatu perusahaan yang sering mendukung segala kegiatan PWI Kalimantan Selatan, kada hanya di bidang olahraga, tapi dalam kegiatan sosial wan pendidikan. Ketua CEO PWI Kalimantan Selatan, Irwansah, memadahakan, event olahraga ini adalah sebagai wadah silaturahmi antar wartawan di banua, sekaligus penjaringan atlet-atlet wartawan berprestasi di bidang cabang olahraga futsal untuk persiapan Porwanas 2024 mendatang di Kalimantan Selatan. Ya, oke, alhamdulillah, rabbil alamin. Yang pertama dulu kita bersyukur semua berjalan lancar, tidak ada insiden yang di luar, yang tidak kita inginkan lah. Nah, yang kedua, untuk permintaan pemain, insya Allah tahun depan itu kita juga ada beberapa event lagi untuk futsal dan keseluruhan sih sebenarnya. Futsal juga mungkin kalau tidak ada halangan, setahun dua kali bisa dilaksanakan lagi di tahun depan. Gimana melihat antusias dari bubuhan kekawanan yang mengikuti futsal, yang mengikuti futsalnya, Bang? Oke, ya, kita juga mengapresiasi teman-teman yang akhirnya dari daerah seperti Balangan, Tabalong, begitu juga Kandangan, Barabai dan sekitarnya juga turut serta pada kegiatan kali ini. Jadi artinya yang paling penting itu adalah ajang ini bisa dijadikan sebagai wadah untuk bersilaturahmi antar wartawan. Pada event yang diikuti 10 tim ini keluar sebagai juara satu Lydia FC, juara dua tim Forum Wartawan Ekonomi Kalimantan Selatan, juara tiga wartawan Polresta Banjarmasin, wan juara empat tim Balai Kota Banjarmasin.